Q&A session coming up with this badass. See you at Zeliang Brothers channel. Hey, nice to meet you, bro. So guys, koa nishina, we had an awesome interview with our superstar. Taila personal life, taila next project, taila behind the scenes while making all those Nagamese movie. Etu sob discuss kurise moikhan. Hoile bi etia hot topic hoile tu etu corona versus the government versus the public versus Doctor Gupta ki ki ulai ase. To etu topic kotha koi time te ekta question ulaise. Tai laga opinion ki ase etu janibo mon thake para taike hudise. To tai laga jawab to apni khan etia huni sabi. And don't worry, hot and fresh interview with Akash Ate Konyak. It will be up very soon. Stay tuned. Acha, etu etia Gupta para, etu Doctor Gupta para enia Nagaland government ke against kurise. Etu manu bishi taike against kura ase aro etu kile enia video banaise? Apni non local ase, apni ki purise etu hudi ase, etu apni ki kobole ase? Etu Mister Akash Ate Konyak. Etu na, sida sidi la kotha ase. Apni la ghor te, moi la ghor te, chur manu ahise koina koa ase to. To tai la biodata mangi bole kami nai. Na, etu biodata mangi na Naga manu fry kuri na khabole mon ase. Moi etu hi kobole mon ase. Sida sidi kotha na. Naga manu khan laga dimag tu na, kuju pata te pani hala nisina ase. Dear brothers and sisters, so what do you think? Moikhan la special guest taila opinion share kura nishina. Please feel free to share your thoughts on the comment section below. Do subscribe to our channel if you haven't already and hit the notification bell icon for latest and fresh videos every week. And stay tuned for the full kick-ass interview. Stay home, stay safe, and stay badass.